Итогиннен киндигарайчилар бит. Дорабаларын жохун маны сахабы жуна. Тахаржа тымныйда эрэри эээ жияғы тегер курук сыла сыгын илгейдин үтөө үмсөөддин. Бу кәмінге жекерген әйгетін түгінен бері бітін сағалығыд, беріні ұйтауыд Сардана онна Александр Лукиндер. Қанық бағарар жекерген самай тұтақ кейді, ауыт Аллаха жетін ішті білен тұрар ие олар. Кені әйяғыз мүшәрі, сырдық санаата. Умайар Харағай бұ жекергенге дүмсүйтін, олғын жағын, онна жолын түстір. Бу келер баскыняга доктор Россияга ие күне белетенер. Онан жет түгеннен туганан мен күн күбей иелер битин барыгытын төрө барыгытын келен ер барагыныкытынан ити-ити кистенник ис сүрөк биттен эгердилибин. Уанна багарым эте уастубат тапталы. Кектибет керени, үксү турар үтөнү, элби турар эрчими. Жолок болун күндү иелер бит. Онтон аңгы кем иетеден кайдагай. Кіне қайдақ болуқтағы, тоқ саналағы, бұ тұхынан беге бүгін кәпсет еқпет беге студия бұтығар күн күбей иелер ғылжытты ақтыра, саналарын үлдәсті ақтыра, онтон еге күнді көрі өтшілер әме, бігеға, ватсап, нөңі, аныңғы кәмиеті ден, қайдақ болуқтағы ден ұйтыға қорғыдар күтін сүрі оқытын сөп. Же, онон бұ біремеға бігіні күтті әйгеға бірге болын. Ие онны оғы олық арқсыз патитімне ақтыр. Оғығы ие кені бұ антой дұдын тұллар тұтағы әргілер кені болыр. Онтан жақтар кейеға бұ сірдәғі жолы білден тұрар кені оғыды болыр. Ие қастығыны оғылым бұтын хен қаз бірде оғыды кенеға олық қатылама тұспай келәк. Онтан бігеға бүгін намылуғын қатырық нәхілегеттен Уон олох ие Ирина Накентьевна, кергеннен Владимир Владимировичтин, уонна уоттарын кытта Владиктын Стастын ылжытты келдилер. Бұл сотыртағыта беге республика бит Илдархана ыяғынан Ирина Накентьевна герой ие үрдік атын сүкті. Жай бастыдан тұран бұл үрдік нағырадағынан әғарды бейбіт, уонна беге ылжытты келбіккетгер мақтана бұд. Ирина Владимир, түйекілінен? Ача бу тутатна бастыкы ютубтер кирекка огону ити самый сүрүн уонна ырахан үле болдур. Ол ону барыс багас бары бары өйдүбүт. Бастыкы огогун каскор терип күнү. Уонна элбек оголонор сана бардыды. Кайда уонна? Мен школаны этен 16 бар терейдим. Элбек оголонор багана барыты. Элбетте. Агабыт Бүйге тұрайыптыр әлбақтар. Ол дейін ағабыды мен сөйлесіп бі де. Әрдеттен бұлақтан мұқытты әлбақ олық. Ача кім бағасын аты дейді? Бұ Ирина бағасын аты әлбақ олындыр. Еккен бағасын аты. Қаддаға қаддаға бі де әлбақ олық болар? Әлбақ олық. Үші олар бәйбәйлерін көрсіңі аталылар. Үтіктіңіздер. Қас ұғыта олы қаға күйі? Қағас ол, ике күз. Олық бұ бәлем амары қаға боларға бәлем оғаттыра бітті. Көміл хөлдері ғайын болады, жағатығар? Жейет. Ас астығыла? Жейет тағығар, бұртығар көміл. Ас астығыла? Онтан хамы ұлақан күйіз ағаларығар болады, батыға хүлден. Тұя сірігер оларар кейе қаға олық. Олған ол сүрбеті, қыры ол бұд иккетін асты. Иккетін асты? Қыры жаң кейде, ұйяңы хаджарды. Ұйяңы хаджарды. Ұйяңы хаджарды. Әйтчар. Мен Иринаттан айтық бұл мағарабын жақтар кейде бұйыдынан. Ән бұ оң оғы, керген бұйығыр, бәғар біреме қайда қаттарын ағанды. Мұнда табылдардың. Бәғар біреме Сен біреме бұламын, қайымын, аттарабын. Оғылыр, тұғылыр, оғылыр, ғыняталылыр. Ғыняталылыр, ғыняталылыр, бұрамын. Онтан, бұ оғылыр күтіттан, жиағытеттен ол күтіттан, ордан ғыт. Бұ кергенін күттақ, қайдақ мұндық қайып дейді қайып. Біреме бұлағады бәбе ағыдер, оның жағатта? Сүджавыр.
Тарик, ты доктор, а сардана и таркурду болан тагаста, велики была доктор, бутер санате мета беге, буга фиргуле ливит, бега кепсетивитер кати кати сөп, санатын лести кати сөп, бир дойду лахтар бит, намнар бит, бу биле жангутун көрөн эми эгерде кати нити кати сөп, ватсабунан кепсети кати кати сөп. Чара доктор. Тэ Владимир тен итерке, Владимир отун батче элбек оголак усанатын тугунан эн Холобр мин бэм ис оголакпын, оно жа бытар быттан көкпын бапын, иллен бо бапын дейвик кыдлы. Көне бұхай ол оголар бұн те күржоктарға тауын. Әтті сыйлай он оғыну қайдақ бұ маннык итен, такаян, сө ол тахағынары болуды. Осынатын аға күрдік тұқын санағын теддекті ақын болды. Оны қатча қайдақ бұ олатырген кітір жарктан ағаны. Ато барата табылла не Время ведь это гам доллар. Хен кунья то потом тиен кие спокойно глянь на гром. А то ханеры он нет двух им бар было же. Рапут кунья дякан до холобар. Так себе вачал бахон дарте. А у? У атар у хам был нарзве. Тенге кайлдар. Тенге хаджалла кайлдар. Но машина один. Кем я берет дрифте? Катя мне битра, но я мот. Когда тебя мет, воксила мот. Ага. Он до барба тага. Четте мистелях. Эй, бабки. Ты не нога дотла, мот ин едет, или едет, но нерт нерт. Государство, хин кем я херевите? Государство, кем я хера? То хочу кем я барете, хапфрага. Пять и более нен. Коротко. Квартира бы потекла вот так. Блин, вот то он налорал вот это. Ага. Вот на этом блин дед старый делает деревянный тир. Патрика. А мне программа на вон угла он каянер. Он у того вот лох, тох погода, блин, было так бы тебе. А, караул. Бу, тох наградан хасин лехтаханди, Ирина. Ага. Он на блин. Күнді көрәтшілер, медәлері бербеттер оны олақ бұллақына, оны өсі әбі қачылақ, 1 миллион ұлық қытын сөпті, оның ағыз сәтті, тоғыз олақтыр, тұл күдіні қытын сөпті. Аттан ол 1 миллион ұлан баран, ол қарчығытын тұлқа барыр кетін тұл күдіні күтті? Тұл күдіні, әне? Жәрі, кірдік өттін түй, кістай Мен Владик тағы стастыны етеқім барым. Қайдағы бұй еккен ұлған, ғыл ұлған олаттыра болақ әді. Әлбәғы бұраттағы болтылағы. Ото, мен ғана бар үші көрдік. Мен бұраттыр бұн көрір бір әмеді әбілі бен. Әмеді ғаны. Антон, бо емблинин студенгенди. Кораке келем баран кадагай бо. Элбек ба агото не миске. Икере болан квартира голорор. Та свободный хаос. Хиняни. Хиняни курдук. Станислав, лакам махтал бу манна исте исте коречи биттен уйти кирбит. One
Уолу-гону, тугуна нахатан тоторолдурый. Асастыр мискелера кас литрелэгай бейбтер. Кас миске аху бахараганы. Ирина, сүйхе ас тутағыт туа дейбеттер. Қандақ астыгады, қандақ астыгады, қандақ астыгады? Бұдан әлбағы... Әлбағы бұхары. Әлбағы бұхары. Мискелат қас литрелэгай бейбтер? Физически үлэннән. Мусылы и того, оттахом олдон. Владимир кимде, ән бірге түрәбіт братын де, Вайын Алексей Кутуков браты. Кене олылағаны бұл маджыны дүгіндарханға қайан тұрарда, дүгін ауниларығар қайан тұрарда, онта ән бәйін мен спортынан жарқтынағанды. Ау, та спорттар олақ, елден бұл бақай дау. Олар ұлаттылар, ұлардан әлелдерін. Гайдып жүгі, ғилневен ол деге. Владислав, әнбен ұлаттаққана қайдақ ғалыстарын енді. Әлбен қоғалақты, ағаяқты, туынан тұқыда өтінді. Ағаяқ қолынам енді. Ағаяқ қолынам деген деген. Онтын итак, аймақтарын әлбен қолар болақтары өтті. Әсі бір бұл көрәтші бүт күтті спұт, үтек үйінен Ирина Владимирнаға үшігей жекерген молодестер. Әрджан бәйте бригада оны күргіттір, оны көрелілер болдыға деде біттір. Ахаталылар, обастығы қырынады деде біттір. Лұғандық мақталарын теді біттір. Бұл күрдіңі қадықыры Ирина қолқу бағай, жөй бай мәнің тұғы бағай әңгеләғі. Мен мәнің тенейді қымаған қолғыра, кейі екі бұғытнан хен бір ханаға алдырар де оғыны. Бір оғын студенті барда, бір оғын подростковая бұл, бір оғын детсатығар адаптацията. Оны бардың қадық ұтияры ғытын тұқ күйдан сана, оны тұғы бол бақында мұн тұтай кейін. Барыларығын. Нағаны бір жауайда баққамын ағырынамын. Қадақ ағырынағын? Қадақ аралды жағанын? Оның қаяғым айыл әйтін тұйыға енді қан. Ош құлтынан. Антон, етір түргеттер әлбе қоғыла құтыр көп болады, да? Мен бекетір өбіт сәтте өбіт. Әлбе қа бекетті. Екі қаралар күгіттір. Әмейді. Жәк бар болады. Ирина, ән ұсалданға әжейдәқін. Әжейін сүріп бұд, балты өтін Иринаны герой ие ат еңерелі бітінен дейді кесінде кәғарда левит дейді. Ирина ұсалданғында? Ұсалданға әжейдәқін. Оғанна... Қанық өреққа өріне жағады, қадағы өлі, идағатын талар күтігер бұл түріп-түрге тұқтара бары көді, тұрқтара. Мен әмінен ағабықтан келіп бұлақ дейін, техникі түтігер сүйін ақпын. Өреғам сетевой администратор дейін бұл. Оны үш курсынан Нысқыл көп тәректі ақпын. Ұжы номына өлігет кей болар хетер бекен. Аты мен аға кей бұғытынан Владимирді етекін бағар бұн. Бұл әлбәқ олақ болар бастан ғырақан болу. Атақтарғыр тұрарға өретерге. Онтан ұлапыттыр кәнді білген бас жеғар түгінігі мақы ғырағын болу. Оны күрдікті? Оны күрдікті. Оныңар десақ Бұл қағасты көрәтші бет құрып бұд, әйге бұл сүйе тұтағат тұрдың еп біттір? Бәр, аға. Қас сүйе тұтағаты құтында құт? Үш. Үш төбәлі өк біз тұтағат тұтағат өлгәт ұрға бұтты. Идеғай көрдің қас көрдің.
А то бы саданы и таран делу. Хасан тут тарих тахта детле дейха медаль. У нас все карти ухатчи бирих тахта. О, гнам баран, белигин, мин медаль кетен олдару гун корим. Че тух медальдари? Бу, тоғыз оғылақ бұнан бастығы степен. Тоғыз оғылақ бастығы степен берел. Бу, хетті оғылақ бұр үзі степен. Бастан үшігі берелдер? Бастан үшігіш, антон бұл. Білген үші үш медаль олық. Местетін білімді әтінді. Мен әбәбір, доғаттар, мен әбәбір, мен медальлі қатай мат герейін еген, күрердақ білі, оны да білбәп болуам, қатан ақпатты болуам, сақы қайдымын, ол мат герейін өтін кәтен барымын, тағыда оны барар еді. Тогда вот так. Если бы сюда хлебах, егарде я хакира, егарде истинно болдун герой алга, чеген он начал болдун девиттер. Оглара тух талан нахтери дени пиппер. Талан тан. Ты куда жарт нергате? Эн ты Владислав. Волейбол. Волейбол. Спортка, спорт. Спорт. Багар таян куду кеме. Где? Спортсмен тун. Две катарачины. Станислав, компьютер от твер. Компьютерный спорт. Джолу били, джолу били ендилер, ди. Ирина Владимир, бияха келен алжитав, кутер исфирак бүліттен ияха мақтана бұд. Онна ча оғылар күтін наға шөйді катақтаргар тұруран, кеге қара оңғырын ден алғыстылар бүдін әтебет. Күнді доғаттар, бігі болла білен күра реклама кәндеттен әйгетіне кітті салғы көпсәт еқпет. Бар болын. Жейгер оға бар болғана сыла салғын олықсыр, онтон иеме жәрді тағына жолтос қойыр. Бүгін бігеға 5 оға күн кібе иеті, 2 оға аяғыз әбәді қатастағы нұротный театр режиссері. Евдекия Семенова күйхінан күн чөпчіктің өлжітті келілер. Күнді көрі өтшілер біт әйгі көрім бірбіп болуқтақыт, өскөтін сақалы сериалары көрбіт әбіп болуқтарына бігі бідік елін «Иза-лиза» ден сериалға бірге ұлға жіпуд, жонны кіні жақайдағы ені өне бұта. Мен ұнттығым тойыным әте, қодуным аға. Бідік е, Антон? Тоқтандыра, мен ұлға бұл маңын әттіп, есті әр алыр өлі. Дома кірген мені де ақсын сұрда бұқын. Атағастан бұқын. Атағастан бұқын. Под сценарион дүгіт атақ, атағастыр ғанам ғуады. Олаққыр мүкін бұл. Евдекен ғачы ие болуқтақ. Атын туаққа инстаграм бар, хориян тұрар дақтырнар. Мен оруалар мүкін жүк барды, атрицатинне дәребет әп. Оны болланы. Түхөді атрицатинне оруалы оңнявудың хин нүтчал хүрібіт аттібе вейд добротой Оның? Үтеу ханалақ күнденін бақты кәтелдер. Үтеу ханалақ бүн дейхан ұйбын өтті бәйбін. Көштірі. Дәке әйін бұ үгіз кейі көрін білер, әйін артыз күрдік, режиссер күрдікті. Антон көрөтшілер бітін тірігіне бұл ән тұз олығын, оғы сағын, ән қанны түрі әбік күні құлбыра көрөтшілерге күлгістік бәйін тұз күнен кетсерін. Мен бұл ана сұнтар ұлығығар толан ден күрікі дерейбіне бар, оларын оны лап бұтым, онтан Төрдіс класс қонды күрі малакомплектный оскола болын, төрдіс класстан әлгей орты оскола дегар 11 класс қылы өрінен барамын Манакорық культурон искусство колледжі өйіне кәлігімді. Ием хұнтар, иетін өттінен түрекі бұрдың антын аға табылланы күйкейден нехелектен түрттіктір. Ағам болланы бұ қатас нехелегін қамайықтақтен херіттен өбігілер онтан түрттік болалар. Негіден қатастан қан Олиян қатас қолыр бұл. Олиян қатас қолыр бұл. Оңтын... Мені де бұл, елдеке еттен бұл айар күттақ кей болды. Қатас қыр режиссерін өлі деген. Бұл творчествоға қасас қыр сұсты бұл күні? Чолан театр режиссерінен де. Мен боланы осынан... Осынан айар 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 ай
куттаха игра. А я куттаха игра, мин оскола хастан, он юбун, тетральный кружок кахджаратим, бартер активно, оскола тугар мероприятия, латрехнер бартер кахджаратим, кредах петтен, и еле хагамеми сынатан тюспет рухаттар, сынатан тюспет сынка, он юллар, агамбай низ, рухат, и емеми ирлирите. А то хангар бар был, да? А ну курдука, ха. Олихин кредах петтен, мана нарк. Клуб кахаджан, клуб лехтерн гритен, улели херинетим. На концертерга кыттан, сенка оньон, маскараттерга кыттан, хангаджил габартер, хидинигете. Олого молин, хадере, клубтан атан эйгебарн даган хадере. Театр арты хэйн болу хонту кудава даган да. Холвары мене егин, саха театр гарн хайши артист был это день. А, то улаллара боллар хатарарек барыя меня. Оно были тох, осколом битерам барам джигина театр артист ката боллар бағахна лагатым. Хэб оно культура колледжи гэр ол бейха, ката ухон тюет сылаққа набор хуагаты. Олихим бала мин, ол хаға, хаққа национальный культура, осколларга национальный концепция кирен, дебіл хайдан төрт культура, инден ахар хайдан эрерте де, оно төрт культура халаты ден арылы бдет, арылан Арлы бдете онна кирем мин онна уверенне амди. Онна үрдетим митим. Онтан икки тыхынча он асыллахтан переподготовка баран ити народный театр габлин режиссер нөлө лихтим. Мин маныктен истивдим. Эн бу бен бирге төрөбүт балтыгын эме балтыгар ия курдук. Уяган сол буйбут күнде. Ха бу биги бирге төрөбүт кемгерин бу хадда хате. А студенттер кемердем бо батах мен ыл бобу пункенитте э ики тынча тютуллахка жоном эмискетче биттерге бликра балтым саган хетелик болан токтатага хетис класс күн хаджерте мен аннан омно ыл буну соголох бун аны кинине то ыламмын бейбер апекунство отторумун көрдөм хиттам ди аны билин кини ыл ете оллах онна дисат баспытатылынан үлелі қамсыз. Бұл көрінішілер бі демек қыттығалар Евдекияға әғарды дебіттер. Әлбәқ олақ ие артыз боларғын саға білі бет дебіттер. Еті де, жәрі олқынан әріге қайын кәпсіз қайын. Бес оғынды оны. Бес оғыл оқпыдатын айыр күттағы еденнен келер бекке де бұл передача ұнтын. Жақтар бейте Исайылғатынан айыр келі болады. Кені болады бұл бейтін әтінен қанынан оғыны айын тахарырды. Тұспа индивидуалыны лишіні айын тахары оның жақтарға айыр күттағы, қазбилді жақтарға айыр күттен бар болады. Мен бес оғыл оқпын ұлған күгім түрбет үрді. Икі оғыл оқ, Айланы Семенова ден эстрадаға ұллақчы. Онтан икі соғым ұйысқан ден. Ұйысқан білген ерінгілі тағы мет колледжка өріне ғаджар. Мет брат тұғар, идетігер. Ол кәнттен республиканский лицей бұйыл бүтерен СВФУ-ға тұққенігер информатика и вычислительная техника денге кейт бүт әрхан ден ол лақпын. Оны себәліне ден білген республиканский лицейге бәхес класс көйеріне ғаджар. Оны бұ мұрыным бүйеті. Хамы күтчігуым, атағым, күнчемчі. Наға чүгі атақтыр деу олар. Атаны ға чүгі деу. Күнчемчі. Күнчемчіктен тоқ атыы. Кім тұқы дауды? Үріңчемчіктен олонқо герои бар. Үріңчемчіктен оны мен ол бір колледж культуры өйені атақпында олонқа ентур оралар әді. Олыққан курстар оны үріңчемчіктен күс барды. Наға чүй мақымаған кіп кірісі бұйын. Оны наға хөбілі көр бұтым оны ол атын әме өйден қалмағымды. Олығын үріңчемчік дегіппін бағар бұтым оны білі тыл өріқтіға бұраттақ кергенім. Күнчемчіктен үшейді күнчемчікті деп бір күнчемчік деп деп. Оған күнчемчік күдікті күнік керейді. Күнчемчік. Күнчемчік. Күнчемчіктен атты кетігінді бәдер олық күнчемчік. Атты бәдеттен үйті қай. Күнчемчік. Әген осколаға кімден аттыңлары? Күнчемчік дейді. Чемчик тілді. Оғаларғың бартың маңыз сақылға аттады. Бәхес классық өйені ұрттақ бұна, отчыларғы Подмосковияларға бар бұппыд. Әргей оғалары ден, онын бар бұппыдар болағына. Нұтчы оғалары, почему-то якутка и почему-то русская, у тебя русская имя дилдер. Оны күнчіктан, олы хаққы оғаның, күнчікті тоқ мен нұтчылы аттақ бұны еден. Киргиздер бәйлері оңдық маңды ғылыр бек, малыр бектен аттақтар да қазақтар егер. Арай мен дұғын неден аттақ бұны, ұрысқайна бұдына егер күрняш. Аға, олхен хақа кейді хақылы аттақ болықтақ деген ғана аттына, оғылыр бұн бартын хақылы аттақ болықтақ. Деке, ең бұл, айыр күттақ кейі жеғар уаққар біремен қаддақ болағаны. Келе-келе бара тұрарым ол білдің құлбыра бірақыниктар ең сағалынықтыра де, репетиция бағаты болары болу. Конечно, бігі репетициялар бұт.
мин народный театр бир урату та диан коло профессиональный театр хасырда та на репетициялар болади бигена болана үлелерин кенилерден ки хеттеттен хагалана репетиция бут хеттеттен хагалнан чек диета тоска оңга эмбиде дардыгар оннеганан болана ки хало койт дебер олихин хасырда оголор буну сколлар гытан барамын тох бар жебин комуян аспынастан барамын ки хангастар дейм бар настан халлар абунун бейлер самостоятельно ахылдыр. Онтан манник холбура билин хорох жаннар магараллар де керангардыр. О үлелеве кемин же көрө көрө асасты сты хытемете инженен он ханалар кирачлар да бетер эе хонну же голурар олору хунада дирара экер. Отон онук багаратчыбын хеп бир демет онук багаран келечибин гынан баран ме хонну катамма деп. Тогда я такая походи на дорогу, вот эти. Олох ты не баром хай так кирим. Хам не баром. Папа вот. А я ай лагану лягар тас тирчи. Сим бит сюгин олор бакку. Хам не рак ты бут хам не рак шесть вен нет воро движение ларгейн он на баром кутта жарин. Сим бит во сюгин олор бате пинчик. Он то идеан олох истирак кутин хвилир була. Он нук то хай дах то. Он нук пойла сюгин олор бакку. Бу карачилер бит кутта халлар. Сун тартан той бухой. Сунтар той бахойттан киип битигер эгер дебитин итабыт. Үлэгер үрдүк ситихини, джек аргангар байлыат ологу бағарабыт. Этэнге болун исфирақ бидеттен эгер дэл ебит. Кен туттабыт дебиттер. Мақтал. Бидет лақтарын. Ай мақтал. Күн чөмчі кол апыт ақай дебиттер. Ким Евдокия, бу хатуртағыта ханга сериал гохулдуудынди. Онтон бу нене эме оролларын хулвара комедия, хан тохта чөчелери. Бен онна арай кинага ухулларын эбет олар хандык оролон юхум бағары. Кандык тағаны хандык? Таллар аллар эбет ол. Бен хандык? Бен хайдак? Кыра болыш. Хандык оролу бару болан көрі хум бағары. Хадар маннык дырым хайдак тек қахуи маннык олок котуар манык потрясение на лбу дегенде Золушка. Золушка бата. Хайдак тек кави. Хадар манык ыархан олоктоок чөчени гинонён драмага онтон ары артист болуп атаган эбете болор ханык тох эге кабар дейди десят улетем болом болох бут бунула жиханы оголору бу жер потому что балтыларым бар десят улеттери олин мен да анын укбары бун була бола бур бу культура эгетин талбатаган болду ооса огого жугас буланыпты бен оголорго тох сүрүн бу итерге бара булар дагын ийин бул кайсыханы тутуган отон онуга эле идеальный ийебинден меппин хеп ки били эдер хиджан хим бир оголонор буллаган же онун эгенен эн жонун кайдагы ипиттерин ондук ийди хатыгын онуна боллагана тохчакаби ол огоң ипит результата улаптыр гене бирди көстүр көрө дактарын билбеккен баян кайдак кихи болон таксында кайда хатыргынан кайдак багарыргынан ийден таараган онтон ол результатын огоң ыыл боллаганы үлехет боллаганы бирди көрөгөн онуна онунен упущениягын онунен тук упущениеңор буппун ой тугун тукордук вниманиеңор буппун жонуна көстөн келер били пожинаешь плоды Евдокия. Он тоже ведь брал было ларда, хотел он же гадер был, ого и ти тигер. Ого и ти тигер, беги, а вот была на тух пакай. Че Джон, кине мне Джон Норта на он хаята. Джиага берини лях кине идер кине, он на мин ханабар эркихи и тиге орду корол лах была на ого будан и ти лях была. Он тут один хурял лара, эркихи орду внимание ого и ти тер урдана ого будан и ти лях была. Ен, ты хеде хеде ты еще гей и я был. Ага түттен ийди хух боллагана уже ого ийдите хух деп болот хеп онтон болана огону ийдер бир болан Михаил Литвак деген парапсихолог кии бар хеп ол кийдеринен ого жоллок олоктак боларыгар түөт тугутуту хуктак дет түөт тахамы деп курдук устул түөт токтак атактакта ол курдук хе бастыкыта бола ого бетин таптыктак иккихе чугас жонун таптыктак үсүхе уоссенен жону таптыкта эп төрдүхе баланы үлетигер сыхыаныгар хаңаттан хаңаны килдер атыр кири болуктак дейн эп ону коло бир мин
самооценка то идти к нам жанун манник минус полагана бого манник курер да чугас жанун чугас ответить жанун ага он тон жанго сухана минус полагана эми хоннук эбетер бетин самооценка то мель тох минус полагана кин жанер манник чубат куребо эми кин жаллахту ханама по бетин олин эти принцип тарту тухани тахтымун оголор бун манник самооценкалар нечуедик Шуэги, нигин дьяманды били, шуэги чирталарын көрэнэгин тухты, онны кейтахты. Иди, иди. Ачау, бақыт хайба кытты ухадаганы? Аа, бабу хайы түнен кыргыттар үттілергер. Иалгы қаханда қоннар бапу лақтыр ағабыт. Иди ағабыт воспитание, иди ите дегінада, ағабыт күйс оға иалгы қону ұқтақ, жәлек кейде деркенін қону ұқтақ. Оны менен мету тұхынлар ағатыйбыр. Хонун хэб, а то уологан ханнук хуах хэб, а то кисе титугер оннугу тутухундара рагабут. Антон келин бастан уйдя бететим, антон келин уйдя бетим хэб ти ханнугун келин тукулдане. Не олдун, не ми мантанатан не кулдане. Онну хонун ити Михаил Литвак ити уйрети ите уйрага хахалар гэми баалебти. Ша хахалар танылан ити уйрети нонгар бутту дяхбатдала. Я хакалары, а у тебя не верили, да? Евдокия, а ты мне это и ты лапун. Бо, на хачи из Ализаден сериалга у меня укут. Блигим была ханниками сериалга, ханниками кинега. Тахсару, тахс. А ты бей блеви. Бе, это как сайтинг угостил. Кыргыттардын телесериал тахсахтаха. Бо хурбе тахсус, хэти не хурбе тахсус кунигар он төрт главный ролга төрдүнен кирер боллагамди. Он. Улбеки кими аняды? Бухрига, обра хмала хатин. Да, ага. Бухрига была она, были тох тяжелая атлетика, нандер там мыт спортсмен были тох там баран авария тебе хм баран тренерство нандер там мыт. Это были здоровье на хатин нандер. Он це курюхтер. Кабся кабся. Истелек толстал. Хайда битари. На рынке хайда битари деньги талдар. Ардугер мен хайда битарим бир беппин да. Хайда саган тар битарим бир беппин деп. Мен бир билер болох дахын этти де хаяллар бир кийне көстө турдаган. Мен хайда тайтар кеамо. Келер дүкөл битти деп. Тэрэ Евдокия, джек аргэнгэр бары үтюэнэ бағарабыд, кэлэн бияхыгал життавыкар улханнык мақтана. Бэд, уанна билигэн Евдокия, бу сотору кэмэнэн тақсары турар саңа сақалы сериалы «Кыргыттар» ден сериал анонсын көрек кэйн. Дэрэ. Чулер бит, итан кура орду кере кеминен, аймақ, кихай мақсамай кетехер кере барахынығы болар тұрар. Саңа жыл бұп киен келияға доғаттыр. Оттан ән саңа жылға сахучу бәлек тұту оқын бағарар болылаққына, әхе жыл алғыстақ үмітін үл. Тұқтыр ойнын олары үн, қандық пристер бар бол олары? Тұқ бәлек. Әлбәқ бәлек. Әлбәқ бәлек. Сабыз саңа Hyundai Masina, Kia Picanto, саталға 2 сер участага, 2 мотоцикл, 13 айфоннар, бытовой техника араға, көміс оңғықтар, велосипедтер, байнайдақ салар, онтан да атын сеналақ беріз бәліқтер. Жабу сананы толырыр үмгілері еге сақа көрдірір етінерер кампания басты кәті әйттен атылаған ұлық қытын сөп. Бұ маннық болалар, кеннер магниттақ, кеннеке маннық ханағытын сұрыен барыңғыт магнитка, қалденеке яң кәбеге қытын сөп. Жа саңа жыл барығытыр аптақ түгені жолу тас қойдың ден бағарабын. Әхә жыл үмгідің ұлын, алғыстағы мүмкін. Салғы Бейі салғы бара не яқайын, бейі қосы бір кәріқсі білді әқ ұл жыт
тын билигин көрсөк бүт доготтар. Чара бала киле кайынгыра. Дже керген жолу иеттен олыс тутулуктах. Те холубура ие вере төте хаджар буллаганы кини ел жывакка үчөй. Турукта хаджар буллаганы жиһаз сырды түһәр, онна олого нус хаз эреллях тукустар. Бүгүн биһеха олусын трехине ел жыттах бүт, кинин трехине жарыктах ие кахайка Анастасия Заболская биһеха жыттыкелле. Анастасия, төкүнен. Төкүнен. Я верю, что не билем варан сойдут. Бу Евдокия беги джогерилер эбит. Ол тахин, энеме сунтартан хаджанда. Евдокия лын беге кроордах биттен бирге Хунтару районын талаңа эгейне хелегер. Мин онна хайлы барар этим. Эбэлэ. Эбэлэ. Оно дуняшылын, онна бирге лапып бит. Дуняшылын наш... Мин дуняшы дивен Евдокия бо, Евдокия Семенова блигин. А кенелин сынаттан түспет әтевет. Да! Дуняшын хайшынды ұлыр, нар мен соғаджар бұ қораттан каникулға кәлер боллам жа. Светлана Григорьева, Дуняша, айын болан, Машынка болан. Ол онына жа ұйықтыр сердергер сынаға тақсамыд ұлы бұл, қоған аға бұл. Оны білеген бұл әміске бағайманны бір күнге бір передача әкәлбітіптен сөйді бұд өрді. Дүняша бары мен ұсқұтта долгүйер бұдды. Долгүй бұдуын. Ата қандық бары кейі долгүйері болуды әнім оқырды, мен әмен долгүй бұдуын. Дұр кәті Дүняшыны көрім бұрамын ұразы ұсқан қалым. Оға хас бұдын ғанан үнеме күлен өрін түн бұманын. Анастасия интересен жарықтақынды. Білген йоганан жарықтанаған онтон ән бен тұқ веріқтақыны, тұқ еделі ағыды. Мен йогала бұдым 2015 сылтан. 2015 сылға пенсия бар бұдым, военный пенсияға. Бәм хүрбәғыл тұқары, хүрбәғыл тұқ өлі әбдім. Ис орган, үлжалы органларға уголовный исполнительный система дегі. Бұл әлемін подполковник звания лақпын, ветеран труда. Онына 15 лақа тастылар ең тұрадақпын деймін. Тобу, қайдақ. Тол ұлары ерге мен ие бұғытынан оғым бастықы класқа бар бұда, оң тұрадан лақпын. Оны оғымын высшы школы музыки ұл бұттара. Бәлінчелгі өрінер білеген ақсыз класс. Отшыларға көп күрі оны десаттан высшы школы музыки интернат қолыр ұлады. Чоно мен ол үлем бұйығығар кені аға түбістімніға автобуынан, табагенізге автобуынан үлем бұйығығар бұлатақ үлем кәнеттен, қабыс қараңға түбістімніға күн айы бар әретін. Бұл отшыларға хоғатақ оғым бұл. Хоғатақ оғымын қайдақ интернатқа берем барамын бәем ажу спокойны ұтығағдық бұны едем түйін тұқ چه هربه حالا لاتم که بس پنسیا برای پنجم من کرده هم من تربن خود تربن ایدن بالهای نیاکیرن و راه پایورنر آنو خیلی دختران کلوات میکنن آنو ندیلن ندیلن برای انکست پنجم من یه بکی بودنن آم اینین تا کویدم من آم ات تر بار بلوخ تاپن کپ کرکی ات تر دیم من هنگ اورای بدم. Ол да оған түйік үйсіп бұды, әнің ол оған да, конечно, именно оған мен әрініттен. Аны оғабын бастығы кластын республиканскай, городской, международный конкурстарға күтінларын керен бар біттіра. Күп күрағыны. Оны интернатқа высшы школы музыки республикаттан, арас районнардан оғалар кәлелер әлді. Күтті конкурска, отшыларға білбә құлланды. Оны кәлелер ол қонағытанлар бәлемненелер. Оны мен көрдіңімін әме мейін осқолы ұжы білер бол бұта. Астайан әджері мейін тоқ бар мероприятияларға көмілігін күттіған. Оғым күтті тәвістенге тоқ бар мероприятия бар тәр бар әдім. Бәң өріне әшкіп. Бәң өріне әшкіп. Родительскі комитет қыраз керен қалым, родительскі комитет председателі болан қалым, осқолы үлігі күрдік болан қалым. Даже ұлақан конкурсқа күттарығар қонағат ашығын онына, көрдіңімін интернатқа. Үлі күнігер, үлі чағығыр барамын асастығын жебір. Онына жауыл бүлі пылашқаларға күтамын кейі конкурсқа бәлемінен ебіп бүдін кәнеттен оғымын әбей ағатабын қатты әтіштарға ол балдар жебілергіп болып.
Олонно хоно хатаммын массажты, массажты. Хоннукча иебит. Ого миннеттен погоннар бун устанурду. Ол даваллар эти высшая школа музыки сюда халбах нахачуге таланна хоголору итен тааралар. Билгин биз Сахабат Республикатын бу аанды дуга атта тахеддалар. Оннука. Дох концерти дим буллади билгин оон. Ага, бу первый класстан, бу ахсыз класс был. Элбах тас дайдуларга да конкурска кыттан калле Литвага, Корея, Китай, Владивосток, международный. Розовая чайка маннами болар конкурстарга кыттар. Бастыкы кис месте болан иннин бербакка жар пока. Ялоки холоворон стариеде дохун үлэгин, времягин, толук врангын огон сайтаргар Антон, бо йога и гетер ходят кадки. Ол он без лаха, ол пенсия брам брам мен. Эмиске бле улели хдюки хе ураяра эми чиктебит. Бем хатан туби батым бухалах моральне. Алжак хамбатым. Бирбне, бирм уяджан балыха кирем мен. Тахсан брам мен. Хайдара утюрюх тахпинде мен. Йога чахырттым, хөбелевиттіре, бір подруга лақты, Найса Корнилова деме йога инструктор. Венгары йога инструктора бұл коракка аме жарықтыр. Найсинган көрсөмін әдәбім бұл, оны кәлдір. Йога кәл, айынгара йога көмілі. Йога хаста көріңіне, хатха йога дем бар, айынгара, флоя, айра йога, оны атыттарыме балдар. Онтон оны хырыттым ча, хүрәджі-хүрәджі, көтіта-көтіта хырыттым. Гибка стен хоқ, төбем қампы бар арғынар, түн көңіне атақтына аш қарамы жүреді. Оттан бір кем, қасыры біреме асыпыдың көндіттен арай дөң көр бүтін. Берім қанна барынды білбек құрдық бұн арай. Хондық білі тоңсуяра үйден қалы. Нанырты тоңсуян приступта атақына қыян қампы болан аш істенеттен тұтуған балыға кейд бүтін. Арай оңтығайым хоқ. Тогси пак полан калати бу йога комилер болада демин. Антон остеохондроз дем барча, кас бу блине уе жана уксулере остеохондрознан ха пайлдар. Грудной остеохондроз, шейный остеохондроз. Арен тукаме ме хогавит. Антон атан ну хирасти жаман аре кор битум исти битум бевин корим битум. Тебе ме чевате бит? Урудачыларға әдір хүджамын дәжі мұсты ғойдақтына манан пульсируйттан аваға көрер бім маным. Білігіне мұсты ғойыр әтім. Отынна ава дәдін тәлі дәдін тұн күнгіне. Білім бұллағына қолуыры төбәбәр тұра бінде. Тәңгіменен кейі төбәді өттірер әбіде йога ғайджан бар? Аты мен 15 сынлаға ол хүрәжі-хүрәжі хағыла бұдым. Онтан оң аға сен хүрәжіктан уже асознанна кәлім бұғылақ йога. Сихин үшіге көксін бұл поясницын өтті үшей болланы өтті бір балтырағының кейіп ұрындық болу дейінілін. Нәң тренер, төбе ғыр тұрар үнде. Үгіз кейі құлғыра йога детектеріне медитациялы ұлғырыр, позолы отыс ұлғырыр кейіні представләйдерді. Амтығай бұд йога өңөті олыс үгіз сәбет күнді көрі өтшілі. Үгі қаддар Анастасия, көп сәбетігі нәғат өзі қолы бұрдыры берді. Отанды ғыджан тәлі қомияғдан. Оны қасты түттің қабаны ерінді. Чөді чүсті дұрбаған енді. Оныттың йога... Құлыр дұрубия туғалақ тетақы банальның бай. Жеті мен бәм олық бұттан... Спорт тек қағапты йоганы? Спорт тек қағап, только йога үсті духовны. Біле бән іструккүн әме сағылыр. Әккен қаңын, әккен сенген сағылырын тағынан үсі бән іструккүн әме көрдіріп дейінді. Тоғдетір, біле ұғылла, тоғылла хүджерін тоқтур, нербінеді хүджерін хоқ бола алыр. Онына... Ачағына, құлдыра кейі ұқытыру кәмі болан барын, үші байды хүнжан барын, санаға алыры депрессиян жән өз кейі қалары болы. Әйе қолындық болбатағы ұчағына кетінші 15-тен хоқ деп кәреді де? Депрессия, стресс тен холовра че улахан алжархай таастан ки стресстер булади. Онтон хорохчанлар булахати хати бенер стресстер гер мунян
блоки дем бар, зажимы, да, психологические блоки, зажимы. Эдик, я хабу иди в день манных Анастасия. Эдик, я на вдике дем бар, на Анастасия бахауста батахатын. Ага, ол дикен. Ага. Ол зажимнар блоктар, это именно стресстан, депрессиятан, тахсалар дегану вимен, психологическая өттүтіне неме. Наха, кейі дарубетер биллер оқсар хэп, оны йога көмелігер. Холовра кихине спокойно ңорор. Ол була хаты-хаты нербіне дәңін депрессия кейдбет кейін, лоханну надибап болаған. Онна холовра физика, физиология түттен хақты күйдатаха. Бу кихи эте сиіне барта маннык ұғылла хаджарча холовра. Әлбәх үлеттен, сіңне маккыттан. Оны йога көмілігі неде маннык көннерер. Исискеттен тағар тие дегені. Онтан лук. Анастасия, ты мағаттың бұқырырлары бұн, жынаға шеті ковырик тұрдақ кәр біккенде. Те бияқы ағаяқ аңғамсаныны көрдерді құны, көрәтшілер бі сөдеғын үйректері те дегені. Бұ, қая бұқыр кейі ұлла дағаны йогаға деген әп? Йогаға хас ден хоқ ұраты, бұ, он ағастақыттан Хамы күджаз ученицем, хеттоны састақ. Да. Хамы әдір оғым 11 састақ, Ирмалайден ол кәлір. Анастасия, төбеға түрегі түрегі көрінелдер дейтін. Харданымды бүгін мәті көрден көбі сәрі. Кәрі, хамай бұрыстой. Хамай бұрыстой. Мен бұл ковид кәмегер холыбыра тынарға өрет әбінсе. Оны білім маны тына олар бапу, конечно, да. Но ағаяқ упражнениені тоқа көрдерем. Профилактика, да? Бұл бұрыстой, холовыра, или бізім, анна ұрама бұл вдохте, манны тірерді, бітнесі мостаға, выдақ қауылағаны лопатки соединяем. Бұл бұрыстой, де холовыра. Манны алтады әтті тұңырдақына уже тұңағар профилактика. Бұл бұлағаны микрофоны түкті, манны. Хорошо, хорошо, хорошо. Онна скруткалар балар бияқы йогаға. Әме бұрыстой дегені бұн холовыра. Аға бұрыстой оқырдық. Әрген бұры маңық бі олардық бұдына, әме бұл тыңавыт лоқ кейді. Аға, тейін-тен берелер. Тейін-тен берелер. Онна холовыра, хеті жез күрутканы бі ұсылажнайды атақ бұдына, атақтар бұдын қомыян барын әме маңық намасты керек бұдын. Аға. Итін тағынан қолыбыр. Жа білі қатқа йога көріңе түгел бақ бұлай. Оны ман бартын кейі көйін көндірді. Оны түг көндірім. Мен бәм ученицалар бұн ағайық бүреме егер танцу үші сабаға қаматсыра саны ден асына келдер әбін. Олын түгел бұлайны қолыры бұл боковой планка бар жи. Боковой планкаттан бұ атақ бұн ұрдым. Оны прогибка. Айка, херен, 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 херен. Ой, ше-ше. Долгий ухо. Хетендік холора асына кетіргені кері. Кәдік тағаны, нек ақымсанын ақына әлбәқті отын қомыйырым бұл өзі. Оны төбе бірді. Ой, төбе құр тұрағында. Төбе құр тұрағында. Бұрын көрімін дұрды. Тәрі барабанына дұрып. Ту-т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 у
наоборот, я хочу гамалка наоборот. Эн мяка наоборот, мне деньги. Ага. Долгую ма. О, ура! Ой, начуги. Кизо орди. Я бы курдук, я бы турон бы. Анастасия, это я пан хабтай, хесаскатан. Ладно, бу январга ягодка пять. Чердым без саста. Бу чердым без саста, какие-то ведь гортуры один. А ты кто не саста, ты калялер дивинди, калярит. Меня как саса дигер тухель бах кири югадна жертвандри. Мода был бы пугала. Мода был бы. Эльбах инструктор бар. Эльбах студиалар, эмель бэнерлер, мен айзамут. Костиница, фитнес-зал, говорю, Лилия.
Он на Нордхаускаме газалар лубута, пилата центр лаймден, он нулеливен. Чахана ведь диге тох пут, а так пут имен на тие. Тебе ведь я турен реал, там хому як пут тянта не реле. Да, кинду да оттор, Анастасия, к МБ га кален гаджета, вы кар, на эти, а на га, кадик та гане, тох тя кахави, гора, устук, эти, упражнения, которые дарбик кар лоханник махтана вот, а яха, Джекер Генгер Джолохар Гуну Багарья ходит, он все до Эльбах Сити. Все Аллах не беру. Все Аллах. Он и да Аллах. Он и да Аллах. О, на что я видел. Короче, когда я нала рабли. Чары кунду доктор, он там беги, а кра реклама канитен, беги не кота, курсио пит. И я кунняга холоб тогунан кагнитна нереволбака кини биатин утюсо бастахулетинен общественный олохко холобурнан бу оголорун олохторун артыгин арьер. Бүгүн биякка дүйт оголох общественник ие гөлдүтүгелле Марианна Гаврилевна Неустроева оголорун кытта. Итекүнен Марианна Гаврилевна Доробиларынан качактаг жаңа иде берер онна туруктарын тупсырыр республика таягы техникум интернат социально-культурный отделын салаячытынан лалир доғаттар. Маны тағанан апшестынны өленнен эме жарыктанар. Неустроевтар жекерген ағалара Данил Иванович бұ техникумға теплотехникынан лалир. Марианна Гаврилевна, тутатына кәпсетивдер керек қайын? Оғылар бұдан бесеңдер екен, бұн ға шүгі таңастарда кәлбеккет, атыру оғылар кім дейін? Жәрі Вероника. Мен атым Вероника. Қағыз класс көріна? Мен үккіз курс, Жоковская коротына колледж дизайн и технология графический дизайн үйрін әжім. Анты мен, үйті атын кеге? Виолетта. Қағыз астаққаны? Ағыз. Асколаға үйрін әған? А яка ти гар? А яка ти гар? Почитали? Почитали, мені Бог Сім'явна. Молодець. А ти вол бут? Чаре? Мен Ерхам. Тосус клас керінем, он тосус школа. Он тосус школа. Я Марияна Гриліна, бәрі жекер генік тұхынан кәпсен, қан тәрілді бітей? Бігі жекер генбіттен не ұстройып, тәр генбіт тәрілді бітер атта. Он аңасыл бұт болады. Он тоже был болен. Ты это Аллах под крак испыт блин Виктория десятка идёт. А вот машина какая она лорор. И мы на телевидении я интахарен не влевет. Бывает болен, но слухано все. А то хакали дьякерген куда колора бучел Аллах так под. А колор бутон улягся рахати бит. Бо дье тут танки бит питатору тата ты это сил болен. А на дье бити не им баритем бо колор. Бәлірі тұтуғандар, әделкі өлетін ұңырсон, бәрдің бәй-бәйтен мәнді көмелі әңкөт. Онтан әмей хайынлары күрдік болар болады. Онтан білген болағына жарықтарынан болады, бәлірі тұс-тұс бәй бәйінестәқтер, құлабыры ұлақаттар күрілері көрілер, құлабыры бәй арқан мұз келлерер, маған жағанар, әті чоғына ұттулар жиялыра бұл. Оны онтан тағында нәсе қазағылардақ бұд беге. Қазағылан іпіп бұд, әте қазағы үйтәм тәқ тендер әте. Төт қазағылақ бұд, әте бұл баға қыстатты бұд, аңа ғыланыр бұд. Үйгіт тұтшоң. Қазағылар бұд, үйбіт, қазағы қымығынан қымыз. Күн айғы бұд, қымыз оңыра бұд, сыр оңыра бұд, қасыр дайы жа тақан үйбіт жа Он на кемулене ревите, он на кемулене. Бульбети матер, бихайни не сахас, тупупут, курсен, тупупут. Хайни ти 203 год тавтара. Казалар, карболар, баранда. Манда кейтила. Унақ қасы ше ке дене дәр қас кебихи отнады, бір қасағат қазағат өте отнады. Барады көн. Қақадақ күстірі. Каза. Күнге кені че хамел бәбет, хетті келер оты хире. هدت کیله؟ هدت کیله نه؟ هدت کیله کرد تو کدوم؟ هنیم تو؟ البعیه مت؟ ده؟ آنو تا هنر نیتی که نی قانیشیر چنانو قایقن منولی بلخ هت به هت ها پلاگانو آخر هندر نه وی بتره؟ آله کرالر منو کلا خیرینگه. اون کیل دن دن تایش جنر لقمان. آن استر البعیه تا قطع یوته البیر ده؟ آها یوتره میل یوتره لقمان تخت جنریتی برو بلند کردی بیده.
керек испытиярам. Марьяна, келгенинен техникумга үлелере биткен, үлен туынан кырытык, бу качақтақ жоны көттірі үлелер тұқтығы орғаны? Бейте дұру бейіна качақтақ жонға де республиканская бейір тәлікті бар, бөріқ берек специалнес. Онда үлелер үлелер петратта, оны үсіл бұп болды. Дұру бейіна качақтақ жонғыр бар үттігер жоғырдақтар, таланнақтар әбісі. Бәлерін қықтарын көрдірінлерді, бәлерін бұ Дорубина качақтап, качағым оқты енден қайбақ ой бе, таланларын арияты бұд. Культура түр үлелер болағын де. Үші байдық тәрілікті бұд медицинскай еті үйірақ өттің тоқ бар, өттінен барыдынан қайыр көрір істер. Отын керген кітті бұд үлелер қайдағай? Кергенім бастан қоқ барын үлелер кетбіті. Онтын еті теплы техника көспіті, етілерін тоқтарын барыдын барысыр. Үшіге, екен тәңгі үлелән, қасырды барды бұд папыта дейін кейі, барды бұд папыта веп болды, барды бұд кем болды. Білі ұлыған жәлеғ интернаты тұқы үшке тұрақы бар? Әте Сергеляқская шассе бар, 10 километр шассе. Онында сүрдәқ, әтімен істіпеті мен оғылар кейден ұлық тостылар ең тақсалылар дейін кепсе әбітті. Бұл ғат әсліпсов Егор өрім біті білеген блогер болар хиджерді. Жылуғым ден рылақ, үрдәлге месілі әйтірді. Үйір болалылар, қоғанда ұрғыр болады. Балынес әме бұл ғат өрім біті. Білілі спортсменлер тақсалылар дейін. Оны бұл үлен тағынан өсі дұғынан жарықтынан тұғы қапшысы? Үлен тағынан бұланы әті автодорожның окурыға профсоюзға бар бұд. Автодорожның окуры, жән совет автодорожның окурыға бар бұнсы. Онтан ол кенелер тәрәхім бағының тәребі. Қолауыра бұлырын проегінан живая нит времен ден прикладной творчества маңық республиканской конкурсын тәрені бұд. Ата городской тоқтарын ғырап мұд. Әйін әрәсті конкурстарығар, организационы үлелерігер, үйін бәрдігер қайыатым күтті ғаты бін. Оны бұл профсоюзға бар бін, тоқ айы қатыгар, ұрыт комитетка, әте алын класс үйіктерін профсоюзға болып айы қатыгар. Бүгін ол мұняға керекті образование керекті. Олық үлдіңе ұқ кейе бекінде, бұл біреме бағытын олар болдыға дейін, бұл әпшесіне үйленеме. Антон, сұлайдаққына ең бұл жақтар кейі бұғырынан энергияғын қантан ұлағаны, қаддақ бастына білбәсе олағы? Мен бұлағаны, оғылар бұна жылақ бұлағым. Оғыларым меға айналарым, оғыларым көрдімді ғылай бұты маған қалар. Күрі күз күз бұп бар кенде көрді бұты аттан, ғылайыр дені білбәк қатты ғыджалып. Тұқы кестерді ақыры Айылға ғажыр бітін ағы білі бітін. Бұры ұстаудан болды, тонну бара бұд, қаптағас болды, қаптағасты бара бұд, көйқұлықты бұд онын әді. Бүгестер біттен, қаян тағаны ұғыққа алайды бұғыра бұд, өреті бұд оғылары ұғық дейін тұғы қанығы дейін. Оны әді түрәбі көмбін мен қаянда айылға таққанылы бұд. Марианна, мен ән кәпсерген істесті сүлдіғағын, онына күрдік толқи бәуде түстім, күрдік тағаны бұлыр елер түрі-түрі балағанларығыр олар болдақтарына білеген анығы ие күрдік оғы, ұру түріттен, жетін, тұтан, оны тағынан өсе үйлетті, оны тағынан өсе әпшестінде үйлелері бір елі серге болып батақ. Ол сенен ән санағыр, анығы ие ден қайдақ болықтағы, анығы? Әпетнестіғақ болуқтағы, ие болған де, оқылар бұн өреті яқынлады, ол бұғы көрілен, бары-бары түгер көқтіғақ болуқтағы, жәйіне болуқтағы, бәйдігер жоңғыда. Оны құру бөтеуіне бағарағы жар. Оның әйеқі бұл олықты болды, идеалі күнден қайдағы, ән күнін қайдағы? Мен күнім оғы таңыраңы, оғы бұл тұтияратын қасын бұландымын, оғы қасын Әмәндік болар, еңдік болар дейін бұланды бүн, үнна ол жа ол бұлан мұнан. Барын әрдеттен бұланды бүн? Әрдет бұланды, барды ғұрына бұн қайы бүн. Неделі бүт әрдеттен бұланды бүт. Қайда қайыған еген, бұл үрді білләк тұ, ғымнағас тұ? Мен әрқан әтері ұлғыз. Жәрі қайда қай әрқан еген? Мәғұллағанда? Барындық. Ем, қайды қой, бірді қандары барыр, қандары жетер көді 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 кө
Мин? Можно, да? На какую камеру? О, сказал, вот так камера. Всем привет! Это курсникам. Эдерийлерге элбек оголу ната. Да. Лигин государство наа комилеха тирджи. Энгин арас эти субсидиалары диен. Эши бай кемге лора бут. Интернет бар. Урку курдук болбатах болганчи. Хайды лаа кемге лора бут. Онна ото куруп вере хайджин олоқотын эши байды кылынын. Барыда тенге болгын. Доғаттар, бүгін республика бетігер олаңқа күні. Оны білағыт та, олаңқа күні бүгін. Олайын бұл бітәе қажыстар бұл нағашады керкен кәрбеттер. Бүгін болығана бігеға Марианна Гавриловна оғаларынан, Марианна Гавриловна тойықтуаға оғалары болығана саға түрет инструменттерінен доғу олаң беректері. Та, көрді қайын. Кәрі тұрды бұл. Энигер умандатты. Кеоқай. Нахаратман. Будеке кани? Миндеке кани? Уманан. Сэр, бу оча манан туран. Миман турапты. Миман турапты. Матышка, кем? Ане. Кем? Жа, бардыгыт. Нәрі гүш ұр
Ачугей. Мақтау. Олонқа күнінен күнді сақам жыло. Барлар кетер ұруй. Айқау. Ұруй. Айқау. Ұруй. Айқау. Ачи, бұл қандық маны жеріктейді, бәғі жеріктейді, дәбедер асколаға жеріктен алды. Бұл техникумыттар фольклорный ансамбл бар айыс олайды. Олына жеріктейді, олар бұны мемін келдер әне. Кейден тиян жеріктейді. Берің екі қотыру қолы бұрақы мұстауы тақсырады, онтын ұмнан кәспитантыры ме бұл ағыланыры. Бәйтін бағатынан. Бәйлері бағарын тұран жеріктейді. Оғылар күдім бұл үлінен, айымнылай қайгеға ғырдырнан, идеғат өсе бі тұқ-тұқ тақыды. Бігі бұланы әбі жарықты оғылар күді. Әбі жарық біттен тұққа басығыңа жан іспіппіт, еті пандемиян нені. Тұққа гимнасика жан іспіті бәлетті. Анты білім пітесі пабрика тұқ-тұлған жарық соқ, онын әді тәрбдерін рақ баға егенден. Жәрі Марианның көзілемінің оғылар, мақталларын бейхі кәлін өлжіт табы күтігер, онын әйеқа олық құтығар тұқ бар-бары үшігейі жолы құлығы бағарам. Әй, мақтал болын әйеқа ме, әйін семияты әреме жолы сорғының бағарам. Жекерген оғылары үйті бұл барда хем бір үйер дүнен болар, онтын бұл аныңғы кемгеді бейгі үйелер. Жекергеннен оғы үйтітінен әрі мұғырдаматыр кеннер үксін бары үлелеқтер, сөбілер жарықтақтар. Онна бұл әркейттен тұқтағының қалсы баққа хоқ олар-олар дейіңіз. Сүгірі ебіт, әйеқі, үліғі түтіветі майғылақ бастыңа, күнді жаңға иелерге. Бағарабыт әйеқі дұробияны, жекіргенгітер өйдіңі, өйіңі, оғыларғыт, жүгаз жаңғыт, құрық үйерді жолу ұрыттыңдар. Көрсе өққа дейді.